Glad to have you with us on this edition of NHK Newsline. I'm Raja Pradhan with the news from Tokyo. The United States and Iran are getting set for high-level talks in Pakistan on Saturday. The negotiations come as fierce fighting continues in Lebanon. Israel's military on Thursday warned residents of the suburbs of Beirut to evacuate. Authorities in Lebanon say at least 300 people have been killed since Wednesday. The Shia Muslim group Hezbollah is launching attacks on Israel in retaliation. Israeli media say homes and buildings near the border have been damaged by rockets. Iran claims its ceasefire includes Lebanon. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu denies this, but says his side is pursuing talks. Following repeated appeals from the Lebanese government to enter into peace negotiations with us, last night I instructed the cabinet to open direct negotiations with Lebanon. Netanyahu says he wants to achieve two goals, a peace deal and the disarmament of Hezbollah. Meanwhile, people across Iran have gathered to mourn the death of former Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. Thursday marked 40 days since his death, which is an important milestone in Shia Muslim tradition. Iranian President Masoud Pezeshkian was reportedly among those gathered in the capital, Tehran. State media released what it says is a statement from the new Supreme Leader, Mojtaba Khamenei. He said Iran will demand compensation for every injury from the war and continue to manage the Strait of Hormuz during the ceasefire. The strait still appears to be effectively closed. Iranian officials reportedly issued a designated route for tankers and are charging fees for passage. A U.S. think tank tracked a total of 9 cargo ships and 5 oil tankers passing through the strait in a 24-hour period starting 2 p.m. Wednesday, U.S. Eastern Time. These numbers represent a considerable drop from the 135 that reportedly passed through every day before the U.S. and Israel launched their attacks. U.S. Central Command said it suspended its offensive, but added it remains ready to resume attacks. Our core strategic military objectives have been achieved. U.S. forces have paused offensive operations in accordance with the ongoing ceasefire. However, we remain present. We remain vigilant, and we remain ready if called. Trump has told U.S. media while he intends to maintain pressure on Iran, their leaders talk much differently when you're at a meeting. He said they're much more reasonable. Japanese Prime Minister Takaichi Sanae says the government plans to release more oil from national reserves next month. She announced the move during a cabinet meeting to discuss oil supplies amid the Middle East conflict. To ensure stable supply, we'll conduct a second release of crude oil from national reserves, amounting to about a 20-day supply starting in early May or later. Takaichi said the government has been trying to secure crude oil from alternative sources and through routes other than the Strait of Hormuz. She also said Japan should be able to obtain enough oil to last beyond this year. Takaichi also said people are concerned about the availability of paint thinners used in home construction and automobile repairs. She said she instructed the country's industry and transport ministers to address supply chain issues. We will carefully eliminate supply imbalances and bottlenecks one by one and take all necessary measures to fully protect people and safeguard their daily lives and economic activities. Takaichi also says she's checking into requests from countries that are looking for help obtaining oil. We now move to other stories making headlines in the Asia Pacific with Trati Rakosan at our bureau in Bangkok. Myanmar's former military chief, Min Aung Hlaing, has been inaugurated as president, formalizing his position after leading the 2021 coup. He said Myanmar is now on its way toward democracy. He gave his inauguration address in Parliament on Friday. He said the new government has many challenges ahead, but they will be overcome along with the people. Min Aung Hlaing was the commander-in-chief of the armed forces for 15 years. He led the coup 5 years ago, claiming there had been fraud in the election that gave the pro-democratic National League for Democracy a landslide victory. NLD leader Aung San Suu Kyi has been detained since then.
The military has claimed that the recent general election is part of a transition to civilian rule. But pro-democracy parties were excluded, and the pro-military camp secured more than 80% of Myanmar's parliamentary seats. Instability in Myanmar persists as fighting continues between pro-democracy forces and armed ethnic minorities and the military. Australian Prime Minister Anthony Albanese and his Singaporean counterpart Lawrence Wong have agreed to cooperate closely on energy security. This comes amid supply disruptions due to the crisis in the Middle East. The leaders met in Singapore on Friday. The joint statement after the talks said they recognized the importance of their role in each other's energy security. Singapore is a top supplier of refined petroleum to Australia and in turn imports Australian LNG. We are in a time of global uncertainty. And at a time like this, trust, friendship and cooperation with our neighbours matters more than ever before. This is a relationship, importantly, that helps deliver energy security for both of our nations. We will keep trade flowing between our two countries. Essential goods will continue to move between Australia and Singapore. Australia fears a shortage of petroleum products, including diesel, as it relies heavily on imports. And Singapore outsources natural gas for electricity generation. The two leaders said their countries are working toward a legally binding protocol on essential supplies under a free trade agreement. Now to Thailand, where the mood for celebration is in the air ahead of the New Year Songkran Water Festival. The residents of Bangkok's biggest slum have gathered to pay their respects to the elderly, a time-honored festival tradition. Songkran runs every year from April 13th to 15th across the country. Ahead of the official start of the holiday, an event held at the Klongpui district brought together some 200 people from the community as well as members of a local NPO and others. They came to perform purification rituals, pouring water on Buddhist statues and over the hands of the old folk. The act symbolizes cleansing, reverence, and good fortune. You don't see this very much anymore, but we do it every year. I've been coming for over 20 years. Blessings to everyone. I wish for peace and happiness, for Thai people to be united and to love one another. In recent years, Songkran has become a major tourist attraction with massive water battles and street parties. But Thai tourism officials say this year's celebration is expected to be quieter due to fewer flights and soaring airfares amid the crisis in the Middle East. And that wraps up our bulletin. I'm Pra Chirak Alsan in Bangkok. Chinese President Xi Jinping has held talks with the leader of Taiwan's largest opposition party, the Kuomintang. He stresses opposition to Taiwan independence while expressing a willingness to strengthen dialogue with the KMT. Xi met with KMT chair Cheng Li-wen in Beijing on Friday. On the shared political foundation of upholding the 1992 consensus and opposing Taiwan independence, we will strengthen communication and dialogue with all political parties, groups, and people from all walks of life in Taiwan, including the Kuomintang. The 1992 consensus was reportedly reached that year between the Chinese Communist Party and the then-ruling Kuomintang to confirm both sides of the Taiwan Strait belonged to one China. Cheng expressed her party's stance of upholding the consensus and opposing Taiwan independence. The Taiwan Strait will become a symbol of Chinese people on both sides protecting peace. This is the first meeting between a leader of the Chinese Communist Party and a KMT chair since November 2016. China considers the 1992 consensus a necessary condition for dialogue with Taiwan.
But the administration of Taiwan's ruling Democratic Progressive Party refuses to recognize it. Ukrainian President Volodymyr Zelensky is calling for certain sanctions to be reimposed on Russia. He says the ceasefire agreement between the U.S. and Iran has eased soaring oil prices. Zelensky made the remarks Wednesday following the announcement of the two-week ceasefire. He noted markets have responded positively, triggering a sharp drop in oil prices. Zelensky said the United States partially lifted sanctions on Russian crude oil and petroleum products in response to rising prices caused by the conflict with Iran. Zelensky also pointed out unblocking the Strait of Hormuz should reduce Russia's oil revenues. In a video address on Tuesday, the Ukrainian president described safe navigation as a global value. He expressed an eagerness to help secure the strait using his country's expertise in countering Russian maritime forces in the Black Sea. U.S. President Trump has reportedly discussed withdrawing some American troops from NATO member countries in Europe. This comes as Trump posted a series of messages on social media expressing his frustration with NATO's response to the Iran conflict. Reuters news agency said on Thursday the idea of withdrawal was raised with some advisors, but no decision was made. The messages were posted after Trump met with NATO Secretary General Mark Rutte on Wednesday in Washington. Details of the discussion have not been disclosed. When it came time to provide the logistical and other support the United States needed in Iran, some allies were a bit slow. Rutte also commented on the situation in the Strait of Hormuz. He said, if NATO can help, obviously NATO is there. German Chancellor Friedrich Merz said on Thursday he spoke with Trump by phone the previous day. There is currently no substitute for this alliance, and this is why I have a keen interest in preserving it and developing it further with the American president. Merz also said he offered further consultations on NATO's future ahead of the alliance's July summit in Ankara. Next, Japanese Prime Minister Takaichi has become known for her skills behind a drum kit. Now she's had an audience with members of a legendary rock band she's long admired, Britain's Deep Purple. Drummer Ian Pace and other members of the band visited the Prime Minister's office ahead of their concerts in Japan that start on Saturday. It's really a pleasure to be here. It's a pleasure. Takaichi told them she played keyboards in a Deep Purple cover band in junior high school and the drums in university. She said she wanted to express her deep, heartfelt respect for the way they had made rock history and continue to create remarkable music. I hope your performances will thrill fans across Japan and play a significant role in advancing the long-established cultural exchanges between Japan and the United Kingdom. Takaichi presented the band with Japanese-made drumsticks she had signed. Taiwan is growing increasingly concerned about China's gray zone tactics. These tactics refer to operations to pressure Taipei that stop short of an armed attack. The Lai Ching-te administration is boosting defense spending and strengthening the military's ability to respond quickly. NHK World's Matsuda Tomoki reports. A film was held for media at the briefing Taiwan to show the military's rapid response strategy. Taiwan's Air Force scrambled F-16 fighters as part of the exercise. The duel was held under the assumption that Chinese military aircraft were approaching Taiwan's airspace. The jet took off in under 6 minutes after receiving the order to scramble. Chinese fighter jets and bombers
entering into Taiwan's air defense identification zone has become the norm in recent years. Taiwan is maintaining a high level of alert. Their F-16s are monitoring Chinese aircraft. 空防是没有休假的，我们有信心，我们有能力守卫这片天空。While traveling to another drill site, members of arms, they have completely removed all components made in China. The Lai administration is advancing the development of such armaments in cooperation with private companies. There is also a drone armed with explosives. 面对中共持续灰色地带袭扰，我们全体官兵将持续强化勤监侦、机动部署与临机应处的能力，落实同三一体。Taiwan cannot compete with China in terms of defense spending and military capabilities, but the Lai administration aims to counter Beijing by taking advantage of Taiwan's highly agile response capacity. Matsuda Tomoki, NHK World. Please make sure you access the NHK World Japan website. Well, April marks the start of Japan's academic year, and schools across the nation are filling with new faces. Increasingly, those faces belong to children who've just arrived from overseas, following parents who've taken jobs here in Japan. Now, a new initiative is turning to AI to help them find their footing in the classroom. NHK World's Shimi Waxworth reports. At this elementary school in Kyoto, a quiet room becomes a lifeline for students learning Japanese for the first time. One girl from Nepal attends regular classes with her peers. But once a week, she slips away for one-on-one language support. The city offers these lessons to students who need extra help. In the last school year alone, 458 elementary and junior high students received guidance in writing and other core language skills. 1 or 2 lessons a week are far from enough. We teach the absolute basics and words used in the classroom. We hope students can improve enough to get through daily school life. But a new pilot program is trying to bridge that gap. In a 5th grade class, the teacher wears a small microphone, part of an AI-powered translation system, now being tested. Identifying the words can be tricky. The AI listens, converts the teacher's words into text, and flashes translations almost instantly. English, Korean, Nepali, and a dozen other languages are available at the top. 授業がわかりやすい英語でも打って先生の話がわかる
We don't have to rely on a translation app anymore to go through one sentence at a time. We speak, and it translates. It really expands the support we can offer. I hope the system can be developed even further. The system was developed by Professor Kuroda Yasufumi of Kyoto University of Education, working with a private company. If you tap here, the text switches to English. It can even read text written on the blackboard. After feedback from teachers, the Japanese and translated version now appear side by side, a small change that makes a big difference. Having both languages together is essential. The students benefit from moving between the two of them. Kuroda says teachers are eager for tools that help students struggling with Japanese participate fully in class. This translation speed would not be possible without AI. Technology has made something possible that education alone could not do before. And it's important to make use of that. Individualized human support takes huge effort, but AI makes it far easier to deliver. That's where the potential lies. The city's Board of Education sees the promise and the pitfall. For children who haven't learned Japanese yet, AI is extremely helpful. But on the other hand, long-term reliance could weaken motivation to learn the language. Since there are both advantages and disadvantages, we need to consider its use carefully. As classrooms become more diverse, the challenge will be finding the right balance between AI and the students' own efforts. Shimizu Akiko, NHK World. We take you now to another part of western Japan. Flowers are in peak bloom on a small island in Kagawa Prefecture, creating breathtaking displays. From spring to early summer every year, hillsides on Shishijima are covered with carpets of vivid blooms against the background of the Seto Inland Sea. About 20 species are blossoming on the island around this time of year, including moss phlox, pot marigold, and nemophila. The landscape is so impressive. I will remember it for the rest of my life. Flower growing once thrived as a business on Shishijima. A former member of the industry and her family are trying to revive its reputation as an island of flowers. They say they're really happy if their creations bring comfort to visitors. In weather, people in parts of the Oceania region are bracing for a pair of storms slated to bring some severe conditions. Our meteorologist Yumi Hirano has the forecast for there and elsewhere in our World Weather Report. You can see two circulating systems on the satellite. One is likely to weaken gradually over the Solomon Sea before approaching Australia's Queensland. But another storm is already well developed and is moving toward New Zealand over the weekend. Damaging gusts of 140 kilometers per hour are possible in parts of the North Island on Sunday, potentially causing widespread power outages and transportation disruptions. Now moving to Japan, strong winds are also a big concern in the country. A spring storm hit western Japan. Also in Kyushu had a gust of more than 100 kilometers per hour on Friday. The system is now moving eastward and affecting the Kanto region. People braved stronger winds in Chiba City on Friday as a tree was toppled. The weather agency reported gusts of nearly 80 kilometers per hour in the city in the afternoon.
The city says strong winds likely toppled a 15-meter-high tree whose roots were rotten. The tree blocked the roads, but no one was injured. The city plans to check for any further risk of trees falling. The storm is approaching northern Japan through Saturday, bringing gusty winds. On top of that, rain is expected to turn to snow in Hokkaido. So whiteout and blizzard conditions are possible, leading to potential transportation disruptions over the weekend. But in western and eastern Japan, sunny skies will return on Saturday. The high in Tokyo will jump to 26. Dry and warm conditions will continue on Sunday. That's it for now. Have a nice weekend. That's all for this edition of NHK Newsline. I'm Raj Pradhan in Tokyo, and from all of us at NHK World Japan, thanks for joining us. This is NHK World Japan English Radio Service. Here's a frequency notice. The broadcast at 14 hours UTC for Southeast Asia is on 11.800 megahertz. Once again, the broadcast at 14 hours UTC for Southeast Asia is on 11.800 megahertz. For more details of our programs, please check our website at nhk.jp/rj. nhk.jp/rj. We're always pleased to receive your comments and suggestions through our website. NHK ワールド国際放送ラジオ日本です。東京からお送りします。 This is NHK World, Radio Japan, Tokyo. NHK ワールド国際放送ラジオ日本です。東京からお送りします。 This is NHK World, Radio Japan, Tokyo. NHK World Japan ကမြန်မာဘာသာနဲ့တင်ဆက်နေပါလေ။ရှေ့တောင်အာရှဒေသကို NHK World Japan ကသတင်းနဲ့အစီအစဉ်တွေနေ့စဉ်ထုတ်လွှင့်နေပါလေ။ဂျပန်စံတော်ချိန်မနေ့9:30 မိနစ်မြန်မာစံတော်ချိန်မနေ့9:00 အချိန်မှာလိုင်းတို့13633 kHz ကနေတင်ဆက်ပြီးဂျပန်စံတော်ချိန်ည17:30 မိနစ်မြန်မာစံတော်ချိန်ည9:00မှာတော့လိုင်းတို့11833 kHz ကနေဖမ်းယူနိုင်နိုင်ပါလေခင်ဗျာ။နောက်ဆုံးတွင်သတင်းနဲ့အစီအစဉ်တွေကိုတော့nhk.jp/am
SDR/MESC အင်တာနက်စာမျက်နှာမှာကြည့်ရှုနားဆင်နိုင်ပါတယ်ရှင်များစိတ်ချမ်းသာကိုကြမ်းကြပါစေ NHK ဝါဂျပန်ကတရင်ကိုတင်ဆက်နေပါတယ်2026ခုနှစ်ဧပြီလ10ရက်ဂျပန်စံတော်ချိန်ည9:00ခွဲမှာရရှိတဲ့တရင်ကိုကျွန်တော်မင်းခန့်ကတင်ဆက်ပါမယ်အခုပထမဆုံးအမေရိကန်ပြည်ထောင်စုနဲ့အီရန်နိုင်ငံကနံပါတ်ကြားပြစ်ခတ်ရစရေးသဘောတူခဲ့ပြီးနောက်ပြည်ပအဆုံးသတ်ရေးဆွေးနွေးမှုတွေကိုပါကစ္စတန်နိုင်ငံမြို့တော်အစ္စလာမာဘတ်မှာစနေနေ့ကျရင်ပြုလုပ်ဖို့ရှိပေမဲ့ဟော်မိုစီလက်ကြားကိစ္စကင်တွယ်ဖြစ်ရှင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးနိုင်ငံသဘောထားကွဲလွဲနေစေဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့သတင်းနဲ့စတင်ပါမယ်အမေရိကန်ကိုယ်စားလှယ်ဖွဲ့ကိုဒုတိယသမ္မတ JD Vance ကဦးဆောင်မှဖြစ်တယ်လို့အိမ်ဖြူတော်ကပြောပါတယ်။အီရန်ကိုယ်စားလှယ်ဖွဲ့ကိုလွှတ်တော်ဥက္ကဋ္ဌမိုဟာမက်ဘာဂန်ဂယ်လီဘတ်ကဦးဆောင်မှဖြစ်တယ်လို့အီရန်ဝန်ကြီးဆာအီဟာတီဖ်ဇာတေက BBC ကိုကြာသပတေးနေ့မှာပြောခဲ့ပါတယ်။အမေရိကန်နဲ့အတူအီရန်ကိုပူးပေါင်းတိုက်ခိုက်တဲ့အစ္စရေးဟာအီရန်ကြောက်ထောက်နောက်ခံပေးထားတဲ့ရှီယာမွတ်စလင်အဖွဲ့ Hezbollah ကိုဆက်ပြီးထိုးစစ်ဆင်တိုက်ခိုက်နေပါတယ်။အစ္စရေးစစ်တပ်ကလက်ဘနွန်နိုင်ငံရဲ့မြို့တော်ဘေရွတ်ရဲ့စင်ကြေဘုံရက်ွက်တွေကလူတွေဘေးလွတ်ရာတိမ်းရှောင်ရွှေ့ပြောင်းမှုကြာသပတေးနေ့မှာတိုက်တွန်းခဲ့ပါတယ်။ဗုဒ္ဓဟူးနေ့ကစပြီးလူ303ဦးသေဆုံးခဲ့တယ်လို့လက်ဘနွန်အာဏာပိုင်တွေကပြောပါတယ်။ဟော်မိုစီလက်ကြားကိုလက်တွေအပြင်ပိတ်ထားဆဲဖြစ်ပါတယ်။အစ္စလာမစ်တော်လှန်ရေးအဆောင်တပ်ဖွဲ့ IRGC ဟာရေလက်ကြားကိုဖျက်ဆီးသွားလာနိုင်တဲ့လမ်းကြောင်းတွေကိုသတ်မှတ်ထားတယ်လို့အီရန်မီဒီယာတစ်ခုကဆိုပါတယ်။အီရန်ဟာရေလက်ကြားကနေပြတ်တန်းတဲ့ရေနံတင်သင်္ဘောတွေကိုအခကြေးငွေကောက်ခံနေတယ်လို့လည်းသိရပါတယ်။အီရန်နိုင်ငံပိုင်မီဒီယာကကြာသပတေးနေ့မှာအထူးထိပ်ကောင်းဆောင်မိုဂျ်တာဘာဟာမီနီစီကလို့ဆိုတဲ့ကြေညာချက်ကိုထုတ်ပြန်ခဲ့ပါတယ်။အီရန်ဆိုရဟာထိခိုက်ဒဏ်ရာရတဲ့ပြည်တိုင်းအတွက်ရောကြီးတောင်းခံမှဖြစ်ပြီးရေလက်ကြားစီမံခန့်ခွဲမှုကိုလည်းအဆင့်တစ်ဆင့်တိုးပြီးလှုပ်ဆောင်မှဖြစ်တယ်လို့အဲ့ဒီကြေညာချက်ကဆိုပါတယ်။အမေရိကန်သမ္မတဒေါ်နယ်ထရမ့်ကကြာသပတေးနေ့ကလူမှုမီဒီယာမှာရေးသားဖော်ပြခဲ့ရာဟော်မိုစီလက်ကြားကိုဖျက်ဆီးသွားလာတဲ့ရေနံတင်သင်္ဘောတွေကိုအီရန်ကအခကြေးငွေကောက်ခံနေတယ်လို့သတင်းတွေထွက်ပေါ်နေပါတယ်။အဲဒီလိုကောက်ခံတာမျိုးမဟုတ်သင်ပါဘူး။တကယ်ကောက်ခံနေတယ်ဆိုရင်ချက်ချင်းရပ်တန့်သင့်ပါတယ်လို့ဆိုပါတယ်။သူကနောက်ထပ် post တစ်ခုမှလည်းအီရန်ရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ကအလုံးမင်းညံ့ပြင်းတယ်လို့ရေးထားခဲ့ပါတယ်။အဲဒါကကျွန်တော်တို့သဘောတူထားတဲ့အရာမဟုတ်ဘူးလို့လည်းသူကဖြည့်ဆွတ်ပြောကြားခဲ့ပါတယ်ခင်ဗျာ။အမေရိကန်နဲ့အီရန်တို့ကပြစ်ခတ်ရစေသဘောတူညီပြီးနောက်လက်ဘနွန်နိုင်ငံကိုအစ္စရေးကကြီးမားတဲ့တိုက်ခိုက်မှုတွေဆက်လက်ပြုလုပ်တဲ့အတွက်ကုလသမဂ္ဂအထွေထွေအတွင်းရေးမှူးချုပ်အန်တိုနီယိုဂူတဲရက်စ်ကရှုတ်ချလိုက်ပါတယ်။အမေရိကန်နဲ့အတူအီရန်ကိုတိုက်ခိုက်တဲ့အစ္စရေးကလက်ဘနွန်ဟာအပြစ်ခတ်ရစေရေးသဘောတူညီချက်ရဲ့အစိပ်ပိုင်းမဟုတ်ဘူးလို့ပြောကြားခဲ့ပါတယ်။ကုလသမဂ္ဂပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူစတက်ဖန်ဒူဂျာရစ်ကကြာသပတေးနေ့မှာအတွင်းရေးမှူးချုပ်ရဲ့ကြေညာချက်ကိုရည်ညွှန်းပြောကြားခဲ့ပါတယ်။အဲဒီကြေညာချက်မှာမစ္စတာဂူတဲရက်စ်ကဧပြီလ10ရက်နေ့မှာလက်ဘနွန်နိုင်ငံတဝန်းမှာအစ္စရေးရဲ့ကြီးမားတဲ့တိုက်ခိုက်မှုတွေကြောင့်ကလေးတွေပါဝင်အရက်သားရာပေါင်းများစွာတိတ်ဆုံးတန်ရန်ရခဲ့ပြီးအရက်ဖက်ခြေခံဆောင်တွေထိခိုက်ပျက်စီးခဲ့တဲ့ပေါ်ပြတ်ပြတ်သားသားရှုတ်ချပါတယ်လို့ဖော်ပြထားပါတယ်။မစ္စတာဒူဂျာရစ်ကအီရန်နဲ့အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုတို့ကြားအပြစ်ခတ်ရဲစည်းရေးကြေညာခဲ့တဲ့အကြောင်းလက်ဘနွန်မှာလက်ရှိဖြစ်ပွားနေတဲ့စီးလှုပ်ရှားမှုတွေဟာအပြစ်ခတ်ရဲစည်းရေးနဲ့ဒေသတွင်းရေးချေတည်တံ့ပြီးပြည့်စုံတဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးစီကြိုးပမ်းအားထုတ်မှုတွေအတွက်ကြီးမားတဲ့အနေနဲ့ဖြစ်စေတယ်လို့ပြောကြားခဲ့ပါတယ်။ကြာသပတေးနေ့မှာပဲဂျပန်ပါဝင်နိုင်ငံပေါင်း63နိုင်ငံနဲ့ဥရောပသမဂ္ဂကလက်ဘနွန်နိုင်ငံကအခြေအနေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပူးတွဲကြေညာချက်တစ်စောင်ထုတ်ပြန်ခဲ့ပါတယ်။ရဲသားတွေအများများထိခိုက်ဒေဆုံးမှုတွေနဲ့လူတပန်းကျော်အစုလိုက်အပြုံလိုက်ဦးမဲ့အိမ်မဲ့ဖြစ်မှုတွေပါဝင်လက်ဘနွန်နိုင်ငံရဲ့လူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှုဆိုင်ရာအခြေအနေပေါ်အလွန်မင်းစိုးရိမ်တယ်လို့ကြေညာချက်မှာဖော်ပြထားပါတယ်ခင်ဗျာ။ဂျပန်ဝန်ကြီးချုပ်တာခိုင်တီဆာနာယေကသူ့ဆိုရဟာရေနံဖြန့်ချီရေးတည်ငြိမ်စေဖို့အတွက်နိုင်ငံကပေါင်းထားတဲ့ရေနံတွေကိုလာမယ့်လမှာနောက်ထပ်ထုတ်ပေးဖို့အစီအစဉ်ထားတယ်လို့ပြောကြားခဲ့ပါတယ်။အရှေ့လေပိုင်းဒေသမှာပြည်ပကတွေဖြစ်နေတဲ့အကြောင်းရေနံဖြန့်ချီရေးဆိုင်ရာကိစ္စရပ်ပေးဖို့ဆွေးနွေးဖို့တောက်ကြနေ့ကဝန်ကြီးချုပ်ရုံးမှာပြုလုပ်တဲ့အစည်းအဝေးမှာအစိုးရအဖွဲ့ဝင်ဝန်ကြီးအားလုံးတက်ရောက်ခဲ့ကြပါတယ်။အစိုးရအနေနဲ့ဟော်မိုစီလက်ကြားကလွှဲပြီးတခြားလမ်းကြောင်းတွေကတဆင့်ရေနံစိမ်းကိုအရင်းမြစ်အမျိုးမျိုးကနေရယူဖို့အကောင်းဆုံးကြိုးပမ်းနေတယ်လို့မစ္စတာကိုင်ကြီးကထပ်မံပြောကြားခဲ့ပါတယ်။အခုနေ့ကောင်နောက်ပိုင်းဒီရေနံတွေလုံလုံလောက်လောက်ရှိနိုင်တယ်လို့သူကဖြည့်စွက်ပြောကြားခဲ့ပါတယ်။ရေနံစိမ်းဖြန့်ချီရေးတည်ငြိမ်စေဖို့အတွက်အစိုးရဟာမေလအစောပိုင်းဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒီနောက်ပိုင်းတူလောင်ထားတဲ့ရေနံတွေကိုဒုတိယအကြိမ်ထုတ်ပေးမှဖြစ်ပြီးတနိုင်ငံလုံးရက်20အသုံးပြုနိုင်လောက်တဲ့အတိုင်းအတာလောက်ရှိမှဖြစ်တယ်လို့မစ္စတာကိုင်ကြီးကပြောပါတယ်။သူကရေနံဝယ်မှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးသဘောတူထားတဲ့နိုင်ငံတွေစီကနေတောင်းဆိုမှုတွေကိုလက်ခံရရှိထားပြီးတောင်းဆိုမှုတစ်ခုစီကိုစစ်ဆေးနေတယ်လို့လည်းဆိုပါတယ်ခင်ဗျာ။
NHK ဝါဂျပန်ကဆက်လက်တင်နေပါတယ်အာရှပစိဖိတ်ဒေသရှိစီးပွားရေးတိုးတက်လာနေတဲ့နိုင်ငံတွေဟာအခုနှစ်မှာတိုးတက်မှုနှေးကွေးမယ်လို့အာရှဖွံ့ဖြိုးရေးပိုင်း ADB ကခန့်မှန်းထားတဲ့ဆိုတဲ့သတင်းကိုနားဆင်ပါဒီဒေသဟာရင်းနှံစင်းလုံးမြင့်မားမှုနဲ့အရှိလေပိုင်းပဋိပက္ခရဲ့တရားမှုတွေကိုအလွန်ထိခိုက်ခံစားနေရတယ်လို့ ADB ကဆိုပါတယ်တောက်ကြနေကထုတ်ပြန်ခဲ့တဲ့ ADB အစီရင်ခံစာမှာတိုးတက်မှုဟာမနစ်ကထက်3.3%မှကျဆင်းပြီး 5.1% ရှိမယ်လို့ခန့်မှန်းထားပါတယ်ဒီနိုင်ငံတွေဟာအရှိလေပိုင်းကရင်းနှံစင်းကိုအလွန်မင်းမိခွန်နေရတယ်လို့အစီရင်ခံစာထဲမှာဆိုထားပါတယ်စွမ်းရည်စင်းလုံးတွေမြင့်တက်လာတာကအစားအစာထုတ်လုပ်မှုကုန်ကျစရိတ်တွေကိုဒီကဒေသတွင်းငွေကြေးဖောင်းပွားမှုဟာဒီနိုင်ကနေတနင်္ဂနွေနေ့ကုန်ဆုံးတဲ့အထိယူကရိန်းနဲ့အီစတာအပြစ်ခတ်ရစဲရေးကိုဖော်ဆောင်မှာဖြစ်တယ်လို့ကြေညာခဲ့ပါတယ်။အဲဒီလို32နိုင်ကြာအပြစ်ခတ်ရစဲမှုရာစီမတ်တိုကိုပူတင်ကညွှန်ကြားခဲ့တယ်လို့သိရပါတယ်။ရုရှားရဲ့ဆောင်ရွက်ချက်အတိုင်းယူကရိန်းဘက်ကလည်းအလားတူဆောင်ရွက်ဖို့ရုရှားသမ္မတရုံးကမျှော်လင့်ထားကြောင်းသိရပါတယ်။ယူကရိန်းသမ္မတဗလိုဒီမီယာဇယ်လန်စကီကပြီးခဲ့တဲ့လမှာအလားတူဆိုပြုခဲ့ပါတယ်။တောက်ကြနေကလူမှုမီဒီယာပို့စ်တစ်ခုမှာသူကအခုနှစ်အီစတာအားလျက်တွေအတွင်းအပြစ်ခတ်ရက်စေးဖို့ကျွန်တော်တို့အဆိုပြုထားပြီးအဲ့ဒီအတိုင်းဆောင်ရွက်မှာဖြစ်တယ်လို့ဖော်ပြခဲ့ပါတယ်။မစ္စတာဇယ်လန်စကီကလူတွေဟာချင်းချောက်မှုကင်းတဲ့အီစတာပွဲတော်နဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးစီဦးတည်တဲ့အမှန်တကယ်လှုပ်ရှားမှုတွေကိုတောင်းပါတယ်လို့ဖြည့်ဆွတ်ပြောကြားခဲ့ပါတယ်။အားလျက်တွေပြီးရင်ရုရှားအနေနဲ့တိုက်ခိုက်မှုတွေမလုပ်ဖို့လည်းသူကတောင်းဆိုခဲ့ပါတယ်။ရုရှား Orthodox Korean အသင်းတော်နဲ့ Ukraine Orthodox Korean အသင်းတော်တို့ဟာအခုနှစ်အီစတာပွဲတော်ကိုဧပြီလ12ရက်နေ့မှာကျင်းပမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။အမေရိကန်သမ္မတဒေါ်နယ်ထရမ့်ဟာသူ့ရဲ့ကြံပေးတွေနဲ့ဥရောပရှိနေတိုးဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံတွေကနေအမေရိကန်တပ်ဖွဲ့ဝင်တချို့ကိုရုပ်သိမ်းဖို့ရွေးချယ်ရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးဆွေးနွေးခဲ့တယ်လို့သိရပါတယ်။သတင်းသေးစိတ်ကိုနားဆင်ပါ။ဂျာဗီနီကအင်ဂျီတော်ကြီးတဲ့ညာရှိတူကအဲ့ဒီအကြံစီကိုတင်ပြခဲ့ပေမဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်မချရသေးဘူးလို့ဝါတာသတင်းဌာနကပြောခဲ့တယ်လို့အဲ့ဒီသတင်းဌာနကဆိုပါတယ်။မစ္စတာထရမ့်ဟာအင်ဂျီတော်မှာနေတိုးအထွေထွေအတွင်းရေးမှူးချုပ်မာခ်ရူနဲ့ဗုဒ္ဓနေ့မှာတွေ့ဆုံခဲ့ပါတယ်။ယူရန်ပဋိပက္ခကိုမဟာမိတ်တွေရဲ့ခံတပ်ပုံနဲ့ပတ်သက်ပြီးမစ္စတာထရမ့်ကနေတိုးပေါ်စိတ်ပြတ်ကြောင်းလူမှုကွန်ရက်ပို့စ်တွေကနေပေါ်ပြနေတဲ့ကြားအခုလိုတွေ့ဆုံခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ဆွေးနွေးမှုတွေကိုထုတ်ဖော်ပြောကြားခြင်းမရှိပေမဲ့မစ္စတာထရမ့်ကနောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ကသူတို့ကိုလိုအပ်တဲ့အချိန်မှာနေတိုးကမရှိခဲ့ပါဘူး။ကျွန်တော်တို့သူတို့ကိုထပ်ပြီးတော့လွှဲရင်လည်းသူတို့အဲ့ဒီမှာရှိမှာမဟုတ်ပါဘူးလို့ကြေညာခဲ့ပါတယ်။ဂျာဗီနီကဝါရှင်တန်မြို့မှာပြောကြားရမှာမစ္စတာရူကအီရန်မှာအမေရိကန်ပြည်ထောင်စုလိုအပ်တဲ့ထောက်ပံ့ပို့ဆောင်ရေးနဲ့တခြားပံ့ပိုးမှုတွေပေးဖို့အချိန်ကြာလာတဲ့အခါမဟာမိတ်တချို့အနေငယ်နှိကွေးခဲ့ကြတယ်လို့ပြောကြားခဲ့ပါတယ်။ဟောက်မှုကြီးလက်ကြားကအခြေအနေပေါ်တုံ့ပြန်မှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးသူကနေတိုးကကုညင်တာရှိရင်နေတိုးကရှိနေမှာသိကြပါတယ်။အကူအညီမပေးဘဲနေဖို့အကြောင်းမရှိပါဘူးလို့ဖြည့်ဆွတ်ပြောကြားခဲ့ပါတယ်ခင်ဗျာ။ NHK ဝါဂျပန်ကတဲ့နေ့ကိုကျွန်တော်မင်းခန့်ကတင်ဆက်ခဲ့ပါတယ်။နောက်ဆက်အပေးအတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ NHK ဝါဂျပန်ရဲ့ရေကူသားဂျပန်အစီအစဉ်တင်ဆက်ဖို့ချိန်ရောက်ပါပြီ။ကျွန်တော်မင်းခန့်ပါ။ကျမအပွင့်မှာဂျပန်စကားကိုအတူတူပြောပြောရွှင်ရွှင်သင်ယူကြပါစို့။ဒီကနေ့သင်ခန်းစာ6မှာယထာတွေဘတ်စကားတွေသွားတွေရောက်တဲ့နေရာကိုဘယ်လိုမေးမလဲဆိုတာလေ့လာသွားပါမယ်။ဒီဇလန်ရဲ့အဓိကဇာတ်ကောင်ကဗီယက်နမ်ကနေလာတဲ့ကျောင်းသူတန်ပဲဖြစ်ပါတယ်။တန်တယောက်ဒီနေ့ကစပြီးတိုကျိုမြို့ရဲတာတက္ကသိုလ်ကိုယထာနဲ့တက်ရပါမယ်။ယထာဘုဒ္ဓကိုရောက်နေတဲ့တန်ဟာသူစင်းတဲ့ယထာမှန်လားမလားမသိဘူးဖြစ်နေတာကြောင့်ဘုဒ္ဓယုံဝန်ထမ်းကိုမေးပါတယ်။ကဲသင်ခန်းစာ6အတွက်ဇာတ်လမ်းကိုနားထောင်ကြအောင်။すみません。はい。この電車は池袋に行きますか？いいえ、行きません。池袋は山手線です。山手線はどこですか？3番線です。わかりました。ありがとうございます。
ဝကြတစ်ကြောင်ချင်းကိုကြည့်ကြရအောင် တမ်ကဘူတာယုံဝန်ထမ်းကိုခေါ်လိုက်ပါလေရှင်မဆရာ တစ်စိတ်လောက် ဝန်ထမ်းကပြန်ပြောပါလေဟေးဟုတ်ကဲ့တမ်ကသူစီနဲ့ရထားသူသွားချင်တဲ့နေရာကိုရောက်မရောက်မေးလိုက်ပါလေこの電車は池袋に行きますか ဒီရထား池袋ကိုသွားမှာပါလား ဘူတာယုံဝန်ထမ်းပြန်ဖြေတာပါいいえ行きません ဟေးမသွားပါဘူး 池袋は山手線です池袋က山手လိုင်းမှာပါပဲ အဲ့တော့တမ်ကထပ်မေးပါလေ山手線はどこですか山手လိုင်းဘယ်မှာပါလဲ ဘူတာယုံဝန်ထမ်းကပြန်ဖြေပါလေ3番線ですစင်ကြံအမှတ်3ပါ တမ်ကわかりました。နားလည်ပါပြီ ありがとうございます。ကျေးဇူးတင်ပါတယ် တမ်ကဘယ်ရထားစီးရမယ်ဆိုတာသိသွားတာတော်သေးတာပေါ့နော် ဟုတ်တယ်နော်တိုကျိုမှာရထားလိုင်းတွေအများကြီးရှိတော့မျက်စိလည်နိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဘယ်ရထားစီးရမယ်ဆိုတာမသိကြရင်အခုတမ်လို့တယ်လို့ပဲတရားကိုမေးတာကောင်းပါတယ်ဒီနေ့အတွက်အဓိကအသုံးတော့ကこの電車は池袋に行きますかဒီရထား池袋ကိုသွားမှာပါလားဖြစ်ပါတယ်ဒီပုံစံကိုနားလည်သွားရင်ရထားပဲဘတ်ကားတွေသွားတဲ့ရောက်တဲ့နေရာကိုမေးလို့ရသွားပါပြီကဲအရေးပဲတွေကိုတစ်ခုချင်းကြည့်ကြရအောင်この電車ဆိုတာဒီရထားလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်このဆိုတာဒီဖြစ်ပြီးနိုင်ရဲ့အရှိမထည့်ရပါတယ်電車ဆိုတာကတော့ရထားပါအဲ့ဒီနောက်မှာပါတဲ့ဝကတော့ကတ္တာပြဝိဘတ်ပါနော်池袋ကတော့ဘူတာနာမည်ဖြစ်ပါတယ် တူပြမျိုးလေကလူရှုပ်ပုံနေရာတစ်ခုပဲနော် ဟုတ်ပါတယ်နိဆိုတာကသွားမယ့်နေရာရှင်းရှင်းရနေရာကိုဖော်ပြတဲ့ဝိဘတ်ပါ行きますဆိုတာကကရိယာ行くသွားတယ်ရေ must ပုံစံဖြစ်ပြီးဝကြအဆုံးမှာခဆိုတဲ့အမေးပစ္စည်းပါတဲ့အတွက်အမေးဝကြဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့တာဒီကချက်ပါအများသုံးရထားတွေဘတ်ကားတွေသွားတဲ့ရောက်တဲ့နေရာကိုမေးတဲ့အခါこのစီမဲ့ရင်ဝသွားခြင်းတဲ့နေရာに行きますかလို့မေးရပါတယ်ကိုသွားခြင်းတဲ့နေရာရဲ့အနောက်မှာに行きますかကိုပေါင်းထည့်ရမှာပေါ့နော်ဟုတ်ပါတယ်တော်တာရှင်တို့နောက်ကလိုက်ပြီးအတန်ထွက်ပြီးပြောကြည့်ပါ行きますか池袋に行きますかこの電車は池袋に行きますかဘူရာယုံဝန်ထမ်းကိုရထားရောက်တဲ့နေရာကိုမေးတဲ့ဥပမာစကားပြောကိုလည်းနားထောင်ကြည့်ပါこの電車は秋葉原に行きますかいいえ行きません秋葉原は1番線ですအဓိပ္ပာယ်ကိုကြည့်အောင်この電車は秋葉原に行きますかဒီရထား秋葉原ကိုသွားပါသလား秋葉原ဆိုတာကတိုကျိုကရထားဘူတာတစ်ခုရဲ့နာမည်ပါいいえ行きませんဟင်းမသွားပါဘူးいいえဆိုတာမဟုတ်ပါဘူးလို့မျိုးညင်းဆိုတဲ့စကားပါဟုတ်တယ်ဆိုရင်တော့はいလို့ပြောပါတယ်行きませんဆိုတာကမသွားပါဘူး行きますသွားပါတယ်ရေအငင်းပုံစံကရိယာဖြစ်ပါတယ်ကရိယာရဲ့အဆုံးမှာますအစားませんလို့သုံးလိုက်ရင်အငင်းပုံစံဖြစ်သွားပါတယ်秋葉原は1番線です秋葉原ကဇင်းကြံအမှတ်1ပါ1ဆိုတာကင်ကနန်1ပါယထာဇင်းကြံအမှတ်ကိုပြောတဲ့အခါကင်ကနန်နောက်မှာ番線လို့ထည့်ရပါမယ်တရာရှင်တို့ကယထာဇင်းကြံမှာရက်နေတယ်ဆိုပါစို့ဘူတာဝန်ထမ်းကိုဒီယထာ秋葉原ကိုသွားပါသလားလို့မေးကြည့်ရအောင်နောက်ကလိုက်ပြီးပြောကြည့်ပါこの電車は秋葉原に行きますかこの電車は秋葉原に行きますかကဲကိုရှိကဘတ်ကားကလေးစိတ်ကိုသွားသလားလို့မေးရင်ဘယ်လိုမေးရမှာပါလဲဘတ်ကားကိုဂျပန်လိုバスလို့ပြောပါလေလေးစိတ်ကိုတော့空港လို့ပြောပါလေကဲပြောကြည့်ကြရအောင်
校に行きますか？このバスは高校に行きますか？ပရာရှင်တို့အဆင်ပြေကြရဲ့လား အခုဆက်ပြီးဆက်ဆက်တိုးပွားစကားလုံးများကဏ္ဍဖြစ်ပါတယ်ဒီကဏ္ဍမှာကိန်းဂဏန်းတွေနေ့တွေစတဲ့အသုံးဝင်တဲ့စကားလုံးတွေကိုလေ့လာရပါမယ်ဒီကနေ့တော့ကိန်းဂဏန်း1ကနေ30အထိလေ့လာပါမယ်ဒီနေ့ဇာတ်လမ်းမှာယထာစင်းရဲ့အမှတ်တွေပြောတော့ကကိန်းဂဏန်းတွေကိုသုံးခဲ့ပါတယ်3က3 1က1ပါကိန်းဂဏန်း1ကနေ30အထိတစ်ခုချင်းစီရဲ့အတန်အတွက်ကိုနားထောင်ကြည့်ပါ1က1 2က2 3 3 4 4 5 5 6 6 9 7 10 8 9 9 30က10ဖြစ်ပါတယ်နားထောင်ပြီးလောက်ယူကြည့်ပါ1 1 2 2 3 4 4 5 6 6 9 7 8 9 10 လွယ်မဟုတ်လားတော်တာရှင်တို့ကဲဒီနေ့ရဲ့ဇာတ်လမ်းကိုနောက်တစ်ချိန်နားထောင်ကြအောင်တမ်ကယထာရောက်တဲ့နေရာကိုမေးတဲ့အပိုင်းကိုတေချာအယုံစိုက်နားထောင်ကြည့်ပါこの電車は池袋に行きますか？いいえ、行きません。池袋は山手線です。山手線はどこですか3番線です。わかりました。ありがとうございます。ハルさんの知恵袋အခုဆက်ပြီးဟာလီဆန်ရဲ့ဘ ഹു တုတဟင်းလင်းကိုကဏ္ဍဖြစ်ပါတယ်ဒီကဏ္ဍမှာဂျပန်ရဲ့ယဉ်ကျေးမှုနဲ့အနေထိုင်ပြုမှုတွေအကြောင်းပြောပြပါမယ်ဒီနေ့ဂျပန်ကယထာလိုင်းတွေအကြောင်းပြောပြပါမယ်ဂျပန်မှာယထာလိုင်းစနစ်ကတနိုင်ငံလုံးအနှံ့ကိုဖြန့်ကျက်ပြီးရှိတယ်အထူးသဖြင့်မြို့ကြီးတွေမှာကမြေယထာလိုင်းတွေအပါအဝင်ယထာလိုင်းတွေအများကြီးရှိတယ်မြို့ကြီးတစ်မြို့နဲ့တစ်မြို့ကိုလည်းရှင်းကားဆန်ကြည်စံယထာအနေအထားတွေနဲ့လည်းဆက်ဆံပြေးဆွဲပေးနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဝေးလံတဲ့ဒေသတွေအထိတွားရလာတာတတောင့်တတာရှိတယ်လက်မှတ်ဝယ်ရတဲ့ပုံစံကနည်းနည်းခက်တယ်နော်ဟုတ်ပါတယ်လက်မှတ်ဝယ်မယ်ဆိုရင်ယထာလက်မှတ်ခဖော်ပြတဲ့ဇယားမှာကြားသိငွေကိုအရင်ကြည့်ရပါတယ်ပြီးရင်လက်မှတ်ဝယ်တဲ့ဆက်ထဲပတ်စံထည့်ပြီးဝယ်ရပါမယ်ကြိုတင်ဝေဖြစ်ထားတဲ့ IC ကပ်ပြားကိုဝယ်ထားတယ်ဆိုရင်တော့လက်မှတ်ကိန်းမှာအဲ့ဒီကပ်ပြားကိုထိလိုက်ရုံနဲ့အဝင်ထွက်လုပ်လို့ရပါတယ်ကြားသိငွေကိုစက်ကအလိုလျောက်ဖြတ်ထားလိုက်တာဆိုတော့အဆင်ပြေပါတယ်ဂျပန်ယထာတွေကအချိန်ရမ်းမှန်တယ်နော်ဟုတ်တယ်မြို့တွေမှာဆိုရင်မနက်ပိုင်းနဲ့ညနေပိုင်းရုံတက်ရုံဆင်းချိန်တွေမှာမိနစ်ပိုင်းတည်းမှာပဲယထာတွေတစ်စိမ့်ပြီးတစ်စိမ့်ဆက်တိုက်လာကြတာဘူတာမှာယထာရက်တဲ့အချိန်ကိုလည်းစက္ကန့်ပိုင်းလောက်ပဲသတ်မှတ်ထားပါတယ်ဒါပေမဲ့မနက်ပိုင်းနဲ့ညနေပိုင်းရုံတက်ရုံဆင်းချိန်တွေမှာဘူတာတွေနဲ့ယထာတွေလိုအရန်ချက်တာမှုသတိထားဖို့လိုပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်တော်တော်ရှင်တို့ဒီကနေ့လွယ်ကူသောဂျပန်စကားစီစဉ်ကိုနှစ်သက်ကြမယ်ထင်ပါတယ်နောက်တစ်ပတ်မှာစုံကြမယ်နော်